Tell me, girl, you the best, but I already know what I am. Yeah, they know I only wanna come over, put it on them. I got that whoa, na na na. He drink that shit like water. I got that supernova, that super group. Perkenalkan, nama saya Rahma Santika Yudia Putri dari Prodi BKSD kelas 1E Universitas Terbuka Bogjar Karika. Di sini saya akan mengerjakan tugas PBK saya dengan judul Pelatihan Pencaksilat Seni Tunggal pada Remaja. Pada pertemuan pertama, saya akan menjelaskan perkenalan gerakan-gerakan utama dan gerakan dasar dalam pencaksilat sebelum warga belajar melanjutkan pada jurus-jurus berikutnya. Lalu, saya melakukan sedikit briefing kepada warga belajar apa yang akan dilakukan ke depannya. Setelah berdoa, kami melanjutkan pemanasan agar tidak terjadi cedera selama menjalani pelatihan. Setelah melakukan pemanasan, saya menjelaskan apa saja gerakan-gerakan dasar dalam pencaksilat seni tunggal, yaitu ada pukulan, tendangan depan, tendangan samping atau tendangan C, dan tendangan T. Yang pertama, saya memperagakan gerakan pukulan, sehingga warga belajar tahu bagaimana sih bentuk gerakan pukulan itu. Yang kedua, saya menjelaskan gerakan tendangan depan, yaitu gerakan tendangan depan dapat dilakukan oleh kedua kaki tanpa ada perbedaan. Lalu, gerakan ketiga, yaitu tendangan samping atau tendangan C. Tendangan samping atau tendangan C ini hanya dapat dilakukan oleh kaki kanan, sedangkan kaki kiri tidak bisa melakukannya. Setelah menjelaskan, saya mempraktikkan bagaimana bentuk gerakan tendangan C atau tendangan samping ini kepada warga belajar. Lalu gerakan yang keempat, yaitu tendangan T, yaitu tendangan yang hanya dapat dilakukan oleh kaki kiri, sedangkan kaki kanan tidak dapat melakukannya. Setelah itu, saya menyuruh warga belajar untuk mempraktekkan apa yang telah mereka lihat dengan bimbingan saya.
Pada pertemuan kedua, saya melakukan briefing terlebih dahulu sebelum melanjutkan kegiatan. Lalu setelah itu, kami melakukan doa agar kegiatan dapat berjalan dengan lancar. Lalu kami melakukan pemanasan agar tidak terjadi cedera selama pelatihan.
Setelah melakukan pemanasan, saya mempraktekkan jurus pertama kepada warga belajar sebelum warga belajar mempraktekkannya bersama-sama. Setelah saya mempraktekannya, saya meminta warga belajar untuk mempraktekkan bersama-sama dan menghafalkan jurus 1. Lalu saya melakukan briefing untuk penutupan dan doa penutup. Lalu pada pertemuan ketiga, saya mempraktekkan jurus kedua pada pencaksilat seni tunggal, memperlihatkan kepada warga belajar sebelum kami mempraktekkannya bersama-sama. So we're ready to play. They say we're wasted, but how can we waste it if we're loving every day? Okay, I
got the keys to the universe, so stay with me. Setelah itu, saya meminta untuk warga belajar untuk mempraktekkannya bersama-sama dan menghafalkannya bersama-sama. Never look back, so we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where it all go. 'Cause we'll be home before we know. I wanna hear you singing. Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mom, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. Seperti biasa, sebelum melakukan kegiatan, saya melakukan briefing terlebih dahulu kepada para warga belajar. We got a ticket that takes us wherever we like. We got our problems, but just for the minute, let's push all our troubles aside. Alright, cause we got the keys to the universe inside our minds. Yeah, we got the keys, baby. Don't wanna wake up one day wishing that we done more. I wanna live fast and never look back, so we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where did all go. 'Cause we'll be home before we know. I wanna hear you singing. Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mom, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. Don't stress your mind. Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mom, we're gonna be alright. Lalu pada pertemuan keempat, saya memperlihatkan jurus keempat kepada warga belajar sebelum mempraktikkannya dan menghafalkannya bersama-sama. Di sini saya meminta para warga belajar untuk mempraktikkannya bersama-sama dan menghafalkannya bersama-sama. Where should we run to? We got the road in our hands and we're ready to play. They say we're wasted, but how can we waste it if we're loving every day? Okay, I got the keys to the universe, so stay with me. 'Cause I got the keys, babe. Don't wanna wake up one day wishing that we done more. I wanna live fast and never look back, so we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where did all go. 'Cause we'll be home before we know. I wanna hear you singing. Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mom, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. We got a ticket that takes us wherever we like. We got our problems, but just for the minute, let's push all our troubles aside. Alright, cause we got the keys to the universe inside our minds. Yeah, we got the keys, babe. Don't wanna wake up one day wishing that we done more. I wanna live fast and never look back, so we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where did all go. Lalu pada pertemuan kelima, saya memperlihatkan gerakan jurus keempat kepada warga belajar sebelum mempraktikkannya bersama-sama. It's a
Seringkali saya mengulangi gerakan agar warga belajar paham pada gerakan tersebut. Seperti biasa, setelah saya mempraktikkan jurus tersebut, saya meminta warga belajar untuk mempraktikkannya bersama-sama di bawah pengawasan saya dan menghafalkannya. Lalu pada pertemuan ke-6, saya mempraktikkan jurus 5 kepada warga belajar. Seperti biasa, setelah saya mempraktikkannya, saya meminta warga belajar untuk mempraktekkan gerakan tersebut secara bersama-sama dan menghafalkannya. Laughing on a park bench, thinking to myself, hey, isn't this
pertemuan kali ini kami memulai pelatihan dengan pemanasan terlebih dahulu. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling. Seperti biasa, saya mencontohkan jurus tersebut kepada warga belajar agar warga belajar tahu itu bagaimana gerakannya. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. La da la da la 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 da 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 di da da la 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 da la la da la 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 da la I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Seperti biasa, setelah saya mempraktekkan kegiatan, saya meminta para warga belajar untuk praktek bersama-sama. My mind, I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. La da la da la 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 da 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 di da da la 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 da la
my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Lalu pada pertemuan terakhir, yaitu pertemuan ke-8, saya mempraktikkan jurus ke-7 kepada warga belajar. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. Setelah saya mempraktikannya, saya meminta untuk warga belajar mempraktikannya bersama-sama dan menghafalkannya. Sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. Berikut adalah hasil warga belajar mengikuti pelatihan pencaksilat seni tunggal pada remaja.
makhluk daun buatin lari melomba-lomba dikejar-kejar anaknya yang kecil meloncat senja lucu dengan kasih sayang ibu dan anak langit senja mengandung sapi beranak terpesona rantau melihat dia tertawa bergelak dan berubah jadi rantau kuda sang pelawak di Marmoyo di panggung ketoprak rantau kuda meminum arak terendam di dalam ciu birahinya berubah jadi biru dia dan nyanyi Ida Sima bercinta dengan cinta sepahit kopi miringnya layar dibuka turun hujan temuan Dewi Leno gembur datang membawa seguling roti cawe Marmoyo rebah terguling tidur di pangkuannya Ida Sima yang tergerak cangkol buah dadanya kemana rantau gudel pergi panggung selalu harum dengan araya wangi isi dari jadi Petru caranya dia gak mabuk bagongnya menggeloyor semak jualan siu cangkol dengan terang lampu semprong tak meloyo mengumpul kenong-nong cinong rudong cinong Paris ngalah diri Parisan Domingo Domingo malah dikro Nong giginya ompong mengerang rantau kuda menyusah tuyul tundul kesana sering nyampe kendul kendul wotel-atelun tampak luyur jangkau jalannya miring-miring itu yang belum selesai menabung nong Cina Pak Moyo terguling ke pengawan Solo tengah irama alunan nong Cina Pak Moyo pulang jalannya keloyoran kuning lenta-lenti Paris ngarep diri Parisan Domingo sekuning kok malah dikro rantau kuda meminum arah pekonang mengantarkan pulang bersandar bidan rohnya pun di abadinya pun serbaku lebih daripada peri tiba dipinggirkan rantau kuda diajak belok ke kiri kemis elek aku tenang ngubet rantau kuda geram ia marah terendam arah pekona ambil saja aku bercinta dengan setan cinta manusia seperti umum baking dulu bening sekarang seru rantau kuda dengan 4 istrinya tak pernah abadi cintanya lenta-lenti Paris ngarep diri Parisan Domingo sekuning kok malah dikro betul daripada manusia bila mati dikubur di gundukan tanah kepalanya dikencingi wedus yang merumput nasib manusia hanya sengsara oh mengapa kita mesti berdosa coba hiduplah seperti Joko Lelor siangnya melamun meminum limun malam dia bangun minum berminum sampai ciut cakol ada bekonan di uang botol jangkol dipasangin setiap sudut rumah apa guna tuh takut-takut dikusupannya oh mengenang bayangan di masa tuanya ciut jangkol hanyalah sepitus-tusuk tikus padahal dulu ku meminumnya sampai mampus lenta-lenti Paris ngarep diri Parisan Domingo sekuning kok malah dikro Paris ngarep diri Paris
telo tampak liyo. Kau jalannya miring-miring itu yo. Belum selesai menang nong Cino. Pak Moyo terguling ke pengawan Solo. Tengah irama alunan nong Cino. Pak Moyo pulang jalannya keloyoran. Kuning leta-leti Paris ngarep dewi Parisan minggo Sekuning kok malam diko. Kantong udel meminum arah pekonan. Mengatakan pulang bersandar bidan rohnya putih bajunya putih serbaku lebih daripada peri tiba dipinggirkan rantau budal diajak belok ke kiri demin elek aku tenang ngubah rantau budal geram ia marah terendam arah pekona hampir saja aku bercinta dengan setan cinta manusia seperti umum beking dulu bening sekarang seru rantau budal dengan 4 istrinya tak pernah abadi cintanya leta-leti Paris ngarep dewi Parisan minggo Sekuning kok malam diko. Emang indah jadi betul daripada manusia.